བཟང་པོ་ཆ་རོགས། Hello, friend. ཁྱོད་ཀྱི་མིང་ག་ཅི་སྨོ། What is your name? ངེའི་མིང་ཧ་སེལ་ཨིན། My name is Hassel. ཁྱོད་ལོ་ག་དེམ་ཅིག་སྨོ། How old are you? ང་ལོ་དྲུག་ཨིན། I am 6 years old. ཁྱོད་སློབ་རིམ་ག་དེམ་ཅིག་ནང་ལྷབ་སྨོ། In which grade do you study? ང་སློབ་རིམ་དང་པ་ནང་ལྷབ་ཨིན། I study in grade one. ཁྱོད་ཀྱི་ཚོས་གཞི་དགའ་ཤོས་ག་ཅི་སྨོ། What is your favorite color? ང་གི་ཚོས་གཞི་དགའ་ཤོས་ཞ་ཁ་ཨིན། My favorite color is pink. ཁྱོད་ཀྱི་ཤིང་འབྲས་དགའ་ཤོས་ག་ཅི་སྨོ། What is your favorite fruit? ངེའི་ཤིང་འབྲས་དགའ་ཤོས་ཨེ་པཱལ་ཨིན། My favorite fruit is apple. ཁྱོད་ཀྱི་ཚོད་བསྲེ་དགའ་ཤོས་ག་ཅི་སྨོ། What is your favorite vegetable? ངེའི་ཚོད་བསྲེ་དགའ་ཤོས་ཀེ་ཝ་ཨིན། My favorite vegetable is potato. Subscribe for more videos. Like and share.